Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui neihlamei thuanc riu ta re. Asai September tarik 2 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc ta khou. Ukhrul, September tarik 1. Prime Minister Narendra Modi rui Manipur guang khang plan sw bammei lungc khou, World Meitei Council rui Prime Minister ta Churachandpur le Imphal kak khou guang nimei kabamv akhatna khou guang khang sa kan the. Prime Minister rui North Eastern State nunc September tuang 2mei neihdak khou tat ruan khang sw bammei khou, Imphal le Churachandpur khou ni tat guang tanglou khang tamhmei naina bam e. Mi hei PM Modi rui Manipur khou latlu pat kanmei tang reymei swna Manipur guang khang plan sw thaumei e. WMC rui Prime Minister khang Monday nung memorandum tii kanmei khou PM Modi rui Manipur tuang kabamv kanei Imphal le Churachandpur khou guang tuang nai e thei, Kukimei nunc rui sana bammei Kukiland hamhmei thei Zalengam hei tinai ni tuang lana di the twna mansei guay rui kakhan puni the, kumna Manipur khou kamei guangmei rui kalang tiipat diangclou puni the twna sa kan e. Manipur khou guang khang sw bammei ti hei welcome sw e tiki public meetings Churachandpur khou akhat kumna Imphal khou ni akhat swna tatkei khang sw bammei hei rui Kukiland hamhmei thei Zalengam tuang idea ti hei machuang lana di the twna message hei mansei guay khou tii puni the twna sa kan e. World Meitei Council rui Prime Minister khou Manipur guang e thei kabamv akhatna khou public meeting tatkeilou khang sana Churachandpur le Imphal khou separate meeting tatkei mak khang sa kan the. PM Modi rui guang nimei bam Imphal hamhmei thei Churachandpur tuang kabamv akhatna khou guanglou khang zaenghuay kan e. Imphal hei state tuang capital swmei zaeng rui community guayna ntangna bam e. Kumna Imphal khou meeting tatkeimei rui chwn chammei tuang message tei meic guayna khou tii ngam puni twna sa kan e. Imphal, September tarik 1. Manipur tuang latlu lam khou People's Union for Civil Liberties rui Independent People's Tribunal report tiipat kanmei tei community akhatna biak liangna kasiamh tuang de twna pian makmei ndauh na Nzang District khou naimei school azuh rui protest tatkei kan the. Protest khou tei nchamna nunc rui PUCL report mei ntei kei kan e. Protest tei Coordinating Committee on Manipur Integrity tuang Students Front rui zaymei bang khou tatkei kan tuang e. Imphal, September tarik 1. Manipur Police rui Arambai Tenggol member kanei ta rih bansin pungc kalu tat bammei khou nim kan the. Kanei khou rui rih bansin tamei, tamei thu khatni rih bansin pungc kalumei khou sinswmei gari le twna nim kan the. Imphal, September tarik 1. Thadou Inpi Manipur, Thadou Tribal Community tuang apex body rui Central Government Manipur khatni Assam State Government khang 35 page memorandum submit sw kanmei khou tei Kuki groups le Government of India kakhou sign sw kanmei Suspension of Operation Agreement tei katumhmei lungc khou terminate sw khang demand sw kan the. Memorandum khou tei Thadoumei nunc hei distinct ethnic group de, Kuki identity khou kazauh mak ge twna hi kan e. TIM rui Suspension of Operation Agreement tingkum 20 mbu guang kan the, tiki agreement tuang tamhmei tei guang tang mak bam e, kumna Kuki tuang nummei phuam Kuki National Organisation khatni kakhou affiliate swmei nunc rui nchumh makmei taanv taanna Thadou community ta target swna bam e twna sa kan e. Noney, September tarik 1. National Highway 37, Imphal to Jiribam chang taanc bammei rui kabiumei rampouh nunc rui September tarik 1 nung Rayangpang oil pump dang khou compensation tiipat makna bammei hei katumhmei lungc khou tiipat khang demand swna protest rally tatkei kan the. Cham theilayna Rayangpang Duibak oil pump zang khou rui Duidai pang ngau nganv tuang double lane road expansion compensation hei tii makna bam di e twna sa kan e. Compensation tei kaisam, thingbang, phuling khatni baihbaihmei khang e. Compensation nphang makna bammei tei kailak rik charuk nga tachat mbu e twna sa kan e. Napsam nzan puni. Tamenglong NFSA card holders guay khou nthuk nga tithaylou e. Twmei thu asai September tarik 2 kum 2025 khou lauthuan khwang 9 khou rui tingzin khwang 4 nganv hei NFSA napsam September bu tuang swna kabangc khou tiilou bammei FPS centre guay khou nzan dat puni the. Model Village, Namlalung, Chingkhiulung and Duithalung, Chiuluan, Duigailung, Sonpram, Tharon, Utopia, Council Area, Dailung, Duiluan, Happy Villa, New Salem, New Lambulen, New Canaan, Chabagan, Puching, C Centre, Akhui, Kahulung, Kaikau, Sangrungpang, Guigailung, L Pabram, Gadailung, Bhalok, Greenland. Tamenglong Football League kum 2025 semi final reymei swna Changdai Namzuan FC versus Dailong Youth Organisation tatkei puni. Kaganv rui asai September tarik 2 tingzin khwang 3. Guest cham. Asai September tarik 2 kum 2025 khou tarik 10 June khou rui tarik 12 June kum 2025 lungc khou guest booking swloumei serial number 7605 khou rui serial number 492 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan. Lautaibu tarik 2 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Lautaibu tarik 3 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalaan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.